Боныхъӕды аххосӕй ӕхгӕд ӕрцыд Арвы комы фӕндаг. Рады ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ. Уавӕры тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Арвы комы фӕндагыл уӕзласӕн хӕдтулгӕты цыд ӕрурӕдтой райсомы 9 сахаты ӕмӕ 40 минутыл. Цыбыр рӕстӕгмӕ дзы сӕмбырд 100 машинӕйы бӕрц. Рад адаргъ 5 километры онг. Иуылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Фируз Вурезашвили йӕ балц кӕны Гуырдзыстонмӕ, у фӕлтӕрджын шофыр, 15 азӕй фылдӕр хойрӕгтӕ ласы алы бынӕттӕм. Рады лӕууы ӕртӕ боны. Катайы бацыд, йӕ товарӕн фесӕфынӕй тӕрсы. Фыццаг къуылымпыдзинӕдтӕ баййӕфта гӕххӕттыты тыххӕй, ныр та сӕ размӕ нӕ уадзы боныхъӕд. Грузинские стороны, если почистили бы, там же нетрудно, 5 градусов мороз всего. Можно его почистить, насыпать соль или там песок, чтобы поднялись фуры, проблем не было. Уӕвгӕ рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ бирӕ кӕнынц хӕдтулгӕтӕ дӕр. Цӕмӕй шофыртӕ бынтон сӕ уавӕрӕй ма стыхсой, уый тыххӕй сын арӕнмӕ хӕстӕг аразынц ӕнцонвадат уавӕртӕ. В магазине есть все это. Но есть такие места, где стоят ребята, водители, допустим, что там ни магазин, ничего, и вот население помогает кушать там эти. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ам скусдзӕн хъармгӕнӕн пункт, уыдзӕн дзы хи схъарм кӕнӕн, хӕрздӕф цыминаг бануазӕн, телефон сифтындзӕн. Ам хӕстӕг ма уыдзӕн ӕппӕт ӕмбӕлгӕ инфраструктурӕ дӕр, хӕрӕндӕттӕ, фысымуӕттӕ. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг боныхъӕд хорзырдӕм нӕ раивдзӕн, Цӕгат Ирыстоны уардзӕн мит, баддзӕн мигъ, фӕндӕгтӕ уыдзысты бырынцъаг. По территории нашей республики оказывает влияние циклон с центром над Крымом. Вследствие этого в ближайшие 3 дня, 26-28 января, ожидается температура воздуха ночью от 3 мороза до 8 градусов мороза и днем от 3 мороза до 2 градусов тепла. Уӕдмӕ та уал шофыртӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты, боныхъӕд кӕд фӕхуыздӕр уыдзӕн ӕмӕ сӕ бон арӕны сӕрты ахизӕн кӕд уыдзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Суанты Алан, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.